dzielny tabaluga, zuch i fat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Nasz mały tabaluga, on zawsze sobie radę da. Zły bałwan chce zamienić w śnieg, co tylko wokół trwa. Lodowe kule wystrzeliwuje, by czynić zło, sposoby zna. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile frumiesz sam, aż hen do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam. Niebezpieczny żar. O, zwolnijcie trochę, zaczekajcie! Daleko jeszcze! Nie! O, to doskonałe miejsce na ognisko! Ach, ekstra! Umieram z głodu. Ładnie tutaj! Niedługo będziemy jeść kukurydzę. Tak. Tabalugo, poszukaj kamieni na palenisko. A Rubin i Grzebcio niech przyniosą chrust. Tak jest! O, ty, Bzyku, też mógłbyś zebrać trochę gałązek. A ty czym się zajmiesz, szefowo? Właściwą organizacją ogniska. Wspaniale, drzewa rosną dosłownie na plaży. No, Tabalugo, do dzieła. Czasami wątpię, że jesteś smokiem. A może lepiej potrzeć dwa drewienko? Kiepsko mi idzie. Nie przejmuj się, spróbuj jeszcze. No dobrze, ale teraz odsuńcie się. Nareszcie będzie obiad. Jak okiem sięgnąć, nieskazitelna biel. I wszystko to zasługa jego śnieżnej mości. Co widzę? Zieleń? Kolor, którego najbardziej nie znoszę. Zaraz, a to co takiego? Dajcie zbliżenie, gamonie. Dym? Tylko nie mówcie, że smok sam podpalił ten raj. Musielibyśmy tu uczcić. Wykluczone, wasza oziębłość. Tabaluga nigdy by tego nie zrobił. Jeszcze raz otworzysz dziupa, zamrożę cię na kość. Czemu otaczają mnie sami głupcy? Puchaczu, może twoja kryształowa kula choć raz mi doda otuchy? odrażające. Popatrz na te małe, upychające się zwierzaki. Powinno się im dać nauczkę. A gdybym tak sam jeszcze na niej skorzystał? Już wiem. Jakubie! Słucham, wasza przemyślność. Wezwij agenta Sempa. Mam świetny plan. Ten stary śniegowiec znów coś zamyśla. A ja mam być wykonawcą jego zimnych planów. No pewnie, sam nie zbliży się do ognia. Jeszcze czego? Nie dba, że Semp opali sobie skrzydła. Och... Tyle, że zawsze to jakaś odmiana. Obrzydł mi już ten śnieg i mróz. Mógłbym tak jadać codziennie, a wy? Ja też, ale pod warunkiem, że sam będziesz wszystko niósł. Prawda? Jaka to wygoda mieć własnego smoka do rozpalania ognia. Mówiłbyś inaczej, gdyby przy tym osmalał ci ogon. Chodźcie, chłopcy, poszukamy muszelek na plaży. Świetnie, chodźmy. Czekajcie. Najpierw musimy ugasić ognisko. Przecież już się dopala, nie widzisz? Dla pewności przysypiemy je piaskiem.
Zadowolony? Teraz tak. No to chodźmy. Czyż to nie zaskakujące? Wygasili ogień. Ciekawe, co też powie śniegowa gęba, jak się o tym dowie. Oparzyłem się. Tak myślałem. Wystarczy mi tylko garstka chrustu. Ta jest ładna? Ojej, dym! Pali się! Muszę tam wrócić. Na pewno nie beze mnie. Zaczekajcie tu na nas! Pożar. Ojej, mam nadzieję, że go ta baluga ugasi. Marchwiany Pinol zawsze mnie wysyła do najtrudniejszej roboty. Ale niech mu tam. Sam nie podejdzie do ognia. Wie, że zaraz zamieniłby się w kałużę. A zziębnięty sęp lubi ogień, bo wreszcie mu ciepło. Więc wcale nie będzie się sępić. To sęp! Wachluje skrzydłami ognisko! Hej, przestań! Nie płacą mi za stawanie do walki. Łap go, Tabalugo! Łap go! Co cię zatrzymało? Trzeba ugasić ogień, zanim się rozprzestrzeni. Chyba już jest za późno. Miło patrzeć, jak pięknie znika ta obrzydliwa zieleń. Wkrótce płomienie ogarną całą dolinę. A co to za chrlawe, oskubane piskle? To ja, agent Sęp. Pragnę donieść, że moja misja zakończyła się sukcesem. Tak, doskonale. Możesz odejść. A gdzie moja nagroda? Nagroda? Za wykonanie moich poleceń? Więc może choć nowy szalik? Coś mi się przecież należy. Słusznie. Za dopraszanie się nagrody. Nie trzej się! Denerwuje mnie to kłapanie dziobem! Przepraszam, wasza gwałtowność. Rozważałem tylko, czy... Jeśli Rajska Dolina stanie w ogniu, to czy ten żar nie zagrozi naszej krainie lodów? A więc i ty zapragnąłeś nagrody? Ależ nie. Skądże znowu? Więc lepiej zamknij dziób. Czemu nikt nie umie docenić genialnej prostoty mego planu? Pozostaje mi tylko usiąść i w samotności napawać wzrok zgliszczami Rajskiej Doliny. Jestem geniuszem, musisz to przyznać, prawda? Stare porzekadło mówi, pycha prowadzi do upadku. A myślisz o smoku? Ale ja go oduczę takich zuchwałych wybryków, jak przesiadywanie na plaży i palenie ognisk. Do jeziora! Szybciej! Słuchajcie się, Tabalugi! Muszą dotrzeć do wysepki Nesai. Czy tam będą bezpieczne? Przez pewien czas. Zwierząt jest tak wiele, a wysepka Nesai nie jest duża. Och, co za nieszczęście. Rajska Dolina przestanie istnieć. Szepciej. Gdzie ten Tabaluga z Milunią się zawieruszyli? Tu jesteśmy! Raty, a gdzie jest Rubin? Myśleliśmy, że był z tobą. Tabalugo! Musisz mi pomóc. Rodzina drożdów uwięzła w gnieździe, a małe nie potrafią latać. Och, musisz je uratować. Wszystko wokół płonie. Och, moje biedne dzieci. Już lecę. Nie martwcie się. Nikt nam nie pomoże. Włożę was do kieszeni. Tu będziecie bezpieczni. Smokom ogień nie szkodzi. Gdzie ten Tabaluga? Oby tylko nic mu się nie stało. Właśnie.
prawdziwy bohater. Po prostu musiałem, nie miałem wyboru. Pożar wybuchł z mojej winy. Co ty pleciesz? Ha, bzdura! To nonsens! Przecież nie podpaliłeś lasu specjalnie. Ale rozpaliłem ognisko. Jestem porządnym smokiem i muszę naprawić swój błąd. Jeszcze jeden lodowy rożek, wasza zachłanność. Daj mi podwójny. Jak szaleć, to szaleć. Chcę uczcić zwycięstwo lodów nad upałem. Czy miotacze śniegu są gotowe do akcji? Tak, jak widać, stoją na granicy. Twoi poddani czekają na rozkaz ostrzelania śniegiem z gliszcz Rajskiej Doliny. Doskonale. Potem będziemy razem świętować zwycięstwo. Nie wyglądają na uszczęśliwionych. Nie płacę im za to, by czuli się szczęśliwi. Wcale im nie płacisz. Bardzo proszę, podwójny lodowy rożek. Wasza lodowa mość. Tak. Jakubie, zarządź przycholowaniem mroźnogrodu, mojego lodowego pałacu do granicy z Rajską Doliną. Ależ ja przecież... Jakubie, chcesz, żebym wpadł w złość? Osobiście pokieruję atakiem i wkrótce już będę gotów do triumfalnego wkroczenia na podbite ziemię. Że nas odwiedziłeś. Co wywołało ten straszliwy pożar? Obawiam się, że moja lekkomyślność. To ty, Tabalugo, wzniecił tę pożogę? Nie wierz mu, orle! Tabaluga nigdy by tego nie zrobił. Tylko mu się zdaje, że to jego wina. Ale jeśli ogień przekroczy rzekę, cała dolina pójdzie z dymem. Och, gdyby tak teraz nadciągnął wicher i odwrócił ogień w stronę Śnieżnego Królestwa Arktosa, uratowalibyśmy naszą dolinę. To nie pora silnych wiatrów. Lecz gdyby jakoś udało nam się skierować ogień na Krainę Lodu... Właśnie! Napuścić go na Arktosa! Dam głowę, że Sęp machał skrzydłami, żeby rozniecić ogień, bo tak kazał mu Arktos! Miluniu, jesteś genialna! Ja? O czym ty mówisz? Orle, proszę, pomachaj skrzydłami. To naprawdę nie był najlepszy pomysł. Przeciwnie. Czułeś chyba, jaki mocny był powiew. Aż za dobrze. Gdyby zrobić jeszcze silniejszy wiatr, udałoby się odeprzeć ogień. Sam chyba nie dałbym rady. A gdyby pomogły ci wszystkie ptaki z doliny? Obawiam się, że mógłby odstraszyć je żar. Być może, ale gdybym sam dał im przykład? Co o tym sądzisz, Nesajo? O, jeśli się dobrze postarać, wszystko jest możliwe, Tabalugo. Mamy małe skrzydełka, ale będziemy nimi machać z całej siły. Doskonale. Zwołam wszystkie ptaki. Musisz się pośpieszyć. Pożar niebawem ogarnie wyspę. Dopływamy na miejsce, wasza mroźność. Sam to widzę, bałwanie. Bliżej, bliżej. Chcę rozkoszować się widokiem płomieni. Bardzo tu płytko, widać dno. Cicho bądź, głupi pingwinie! Nie psuj mi nastroju! Osiedliśmy na mieliźnie. Nie ruszymy się stąd do czasu przypływu. Gdyby tylko tak to mnie rzucało. W takim gorącym powietrzu trudno się leci. Mówiłem, żebyś została na wyspie, ale ty się uparłaś. Ktoś musi czuwać nad tobą. Pałac lodowy tutaj? Co ten Arktos znowu knuje? Nie myśl teraz o Arktosie. Rozumiesz już, jak chcemy pokonać ogień. Kiedy napotka na śnieg i morze, sam zgaśnie. Ale nie widać jakoś ptaków. Właśnie nadlatują. Ojej, są ich chyba setki. Przydałyby się tysiące. Myślisz, Tabalugo, że mogą naprawdę powstrzymać płomienie? Muszą.
Tabalugo, prowadź. Zrobimy wszystko, co każesz. Jeśli mam lecieć pierwszy, to... Ej, poczekajcie na nas! Ty co tu robisz? Liczy się każda para skrzydeł. No to w drogę! Polecimy ponad linią ognia. Ani na chwilę nie przestawajcie trzepotać skrzydełkami. Mam nadzieję, że żar nie rozpali nam pióra. Tabaludze możemy zaufać. Ogień się cofał? Trudno coś zauważyć w tym dymie. Spróbuję wzbić się wyżej, a reszta niech ciągle kołuje nad ogniem. Za mną, przyjaciele. Zmachałem się. Dłużej już nie mogę. Pieką mnie uszy. Leć dalej, głuptasie. O, przelecieliśmy linię ognia. Hurra! Nie wiem, z czego się tak cieszysz. Nie rozumiesz? Udało się! Juhu! Ptaki wygrały! Wygrały walkę z ogniem! Pożar odchodzi w stronę krainy lodu! I mroźnogrodu! Nie ma to jak przyglądać się morzu płomieni z chłodnego domowego zacisza. Jakubie! Co się tak gudrzesz? Wasza oziębłość, mieszkańcy Mroźnogrodu wzywają pomocy. No prawdy? Tyle mnie oni obchodzą, co zeszłoroczny śnieg. Moje lody się topią. Zarządzam natychmiastowy odwrót. Zrozumiano? O, śmielę się przypomnieć waszej oziębłości, że dopiero przypływ może nas uwolnić. Wskaż przypływowi, żeby się pośpieszył. Słyszysz? O, obawiam się, że nawet wasza lodowa mość nie zdoła nakłonić przypływu, żeby... Przestań się płaszczyć i sprowadź mój samolot. To straszne, o wszystkim zawsze sam muszę myśleć. No, ogień już nam nie zagraża. Szkoda tylko, że zniszczył tyle pięknego lasu. Nie martw się. Pomyśl, ile drzew ocaliłeś i nikomu nic się nie stało. To nie moja zasługa. To ptaki uratowały wyspę. No, zapomniałeś o pszczołach. Patrzcie, latająca maszyna Arktosa. Co on chce zrobić? Uciec. Nie, leci w kierunku pożaru. A jeśli teraz Arktos skieruje na nas płomienie? Lód mięknie od tego żaru. Ciekawe, co teraz zrobi ten śniegowy bałwan. Na początek zamrożę cię za obrazę mojej osoby. A wy co tak stoicie, lenie? Czemu nie chodzą miotacze śniegu? Wasza bałwania mość, mieliśmy pokryć śniegiem pogorzelisko. Gdybyśmy już teraz sypali śnieg, tylko by się topił. Czyżby? Zgasić ogień! Szybko! Szybko! Raz, dwa! Gotowi, chłopcy? Gotowi. No to jazda! Ah!
O, patrz, Tabalugo! Widać, Arktos kazał swym strażom ugasić ogień. Aha. Ale czemu miałby to robić? Może nie jest taki zły, jak sądzimy? Nie lenić się! Moja wytwórnia lodów ma być uratowana! Jak się zdaje, ogień wygasa, wasza lodowa mość. A więc dzięki mej błyskawicznej decyzji produkcja lodów nie zostanie przerwana. A tobie kto się pozwolił rozmrozić, no? Ośmielę się zauważyć, że pod wpływem ognia ocieplił nam się klimat. Nie zdziwiłbym się, gdybyś nie gwałtownie zaczął topnieć. Jego bałwaniastość ma dość śniegu. Co to było? Co się stało? Według mnie wasza śnieżna mość jak lawina runął na dolinę. Wyciągnij mnie spod tej śniegowej pierzyny. Tak, tak. Pycha zwiastuje bliski upadek. Nasza rajska dolina. Dałbym wszystko, żeby wyglądała jak przedtem. Czy te miejsca kiedyś jeszcze się zazielenią? Ani się obejrzysz. O, patrzcie, już wyrastają nowe pędy. A to drzewo jest tylko trochę osmalone. I tutaj też coś rośnie. Tak, dzięki Tabaludze straty są mniejsze, niż można się było spodziewać. Uczcimy to tańcem. Zgoda, tylko tym razem może nie przy ognisku. Choć jeszcze mały z ciebie smok i drogi masz przed sobą szmat, bierz przykład z najjaśniejszej z gwiazd, by stać się nią za milion lat. Ciepło lepsze jest niż chłód, a Lodolandii król, choć sprytny, już wie, że roztopisz go jak lód. Zobaczymy się znów. Bądź zdrów! Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku Warszawa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi na podstawie tłumaczenia Anny Gwarek, Marzena Kamińska. Dźwięk Paweł Gniado. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Teksty piosenek Krzysztof Rześniowiecki. Śpiewał Krzysztof Mielańczuk. Wystąpili Tomasz Bednarek, Tomasz Grochoczyński, Agnieszka Kunikowska, Leszek Abrahamowicz, Mirosław Jękot, Rafał Żabiński, Jacek Jarosz, Jerzy Mazur i inni.